Исәнме-һау, Ах-һау. Һеҙгә Төлкө менән Айыу әкиәтен һөйләп ишеттерәм. Борон-борон бер заман бер айыу урманда тургай тотоп алды, ти. Туҡтале, өсөнсө көн төлкө йөрәк ауырыуы белән маҡтанғайны. Мин дә уға барып маҡтанайым әле. Айыу турғайны тешләп, төлкө янына килде, ти. Төлкө уның айыуына турғай тешләп, әллә ҡайҙан һиҙеп тора ине, ти. Айыу дуҫ, ҡапҡаны нимә була? Айыу, туғай, туғай. Бер генә ишетмәй шул, бөгөн таш яҫтыҡ йоҡлағайным, ҡолаҡтарым тулған. Хәбәргә әйтсе, тигән булды, ти. Айыу, туғай, туғай. Бер генә ишетмәй шул, бөгөн таш яҫтыҡ йоҡлағайным. Ауыҙын һыуытырға килешә. Асыраҡ китһә ни була? Айыу был юлы ауыҙын тултырып, турғай тигәйне, ауыҙындағы турғай осто да китте, ти. Ишеттем, ишеттем, турғай килгән икән. Айыу ишеттем, ишеттем дә бит, тик турғайҙы осорттоң шул. Шунан төлкө аҡыл өйрәтмәксе булып: Айыу дуҫ, маҡтана белмәйһең. Дөрөҫөн әйткәндә, һин шыр ауыҙ.